Bore da, a chroeso I Gwasanaeth Boreol Eglwys Dewi Sant, ar y sil cyntaf yn y Garawys. Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Gras a thangnefedd a fo gyda chwi. Dad y gogoniant, sanctaidd a thragwyddol, edrych arnom y nawr mewn gallu a thrigaredd, bydded i'th nerth o'r chfygu ein gwendid, i'th lewyrch o leo ein dallineb, ac i'th ysbryd ein denu at y cariad hwnnw, sy'n cael ei ddangos a'i gynnig I ni gan dy fab, ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Felly, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein tad, ei fyddeiant a'i dangnefedd. Dad nefol, yr ydym wedi pechu ar feddwl gair a gweithred, a heb wneud yr hyn a ddylem. Mae'n wir ddrwg gennym, ac yr ydym o ddifrif yn edifarhau. Mwyn dy fab Iesu Grist a fu farw drosom, meddaiain i'r cwbwlaeth heibio, ac arwain ni yn ei ffordd ef, I gerdded fel plant y goleuni. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau I bawb sy'n wir a difeiriol,
a drigyrhau wrthych a chryddhau o bechod, a'ch cadarnhau mewn daioni, a'ch cadw yn y bywyd rhagwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Y colect ar gyfer y sil cyntaf yn y Garawys, gweddiwn. O llalluog Dduw, yr ymprydiodd dy fab Iesu Grist ddeugain dwyrnod yn yr anialwch, a'i demptio fel ninnau, ond eto heb bechod. Dy roi ni ras i ddisgyblu ein hunain mewn i fuddod i thysbryd, a chanwybod am ein gwendid, bydded i ni felly adnabod dallu a chibol, trwy Iesu Grist ein harglwydd, sy'n fyw ac yn teyrnasu gyda thi, yn undod yr ysbryd glân, yn un Duw, yn awr ac am byth. Amen. Darlleniad o lythyr Paul at yr Rhufeiniaid. A dyma'r gair yr ydym ni yn ei bregethu, gair ffydd, sef, os cyffesu Iesu yn arglwydd ath enau, ac os credu yn dy galon fod Duw wedi ei gyfodi ef oddi wrth y meirw, cei dy achub. Oherwydd credu ar galon sy'n ein dwyn i gyfiawnder, a chyffesu ar gennau sy'n ein dwyn i achawdwriaeth. Y mae'r ysgrythyr yn dweud, pob un sy'n credu ynddo, ni chywilyddir mohono. Nid oes dim gwahaniaeth rhwng iddew a groegwr. Yr un arglwydd sydd i bawb, a chyfoeth ei ras i bawb sy'n galw arno. Oherwydd, angeiriau'r ysgrythyr, bydd pob un sy'n galw ar enw yr arglwydd yn cael ei achub, pwy bynnag yw. Mae'r sawl sy'n byw yn y thoches yr holl a lluog byw, yn dwedid am yr arglwydd fy nghair am nodfa byw. Mi ymddiried o fynyddo cant daw ar y diawna, o fagol gydd yr heliwr ag dinistyr ar agla. Bydd cysgod ei adenu fi ti ynodded glos, cei dariannau wirionedd, nid ofni ddechryn nos. Na'r saif sydd yn y hedeg liwdydd, na'r haintiau sydd yn cerfed drwy'r tywyllwch, na dinstyr ganol bydd. Pesyrthiau milwr fdochor, 10,000 ar dylaw dde, diogylfyddi gwely roi rhanfad yn ei lle. Bydd Duw i ti yn noddfa, a man ddiffynfa gref, ni ddigwyn ni wedi ti, ac ni ddaw plaif dref. Gwrandewch Efengil Crist yn ôl Sant gogoniant i ti o arglwydd. Dychwelodd Iesu yn llawn o'r ysbryd glân, orio'r ddonen, ac arweiniwyd ef gan yr ysbryd yn yr anialwch am 10 wyrnod, a'r diafol yn ei demptio. Ni fwytaodd ddim yn ystod y dyddiau hynny, ac ar ei diwedd daeth arno eisiau bwyd. Meddai'r diafol wrtho, os mab Duw wyt ti, dywed wrth y garreg hon am droi'n fara. Atebodd Iesu ef, a mae'n ysgrifenedig, nid ar fara yn unig y bydd rhywun fyw. Yn aeth y diafol ag ef i fyny a dangos iddo ar amrantiad holl deyrnasoedd y byd, a dywedodd wrtho, i ti yr rhof yr holl awdurdod ar y rhain a'i gogoniant hwy, oherwydd i mi y mae wedi ei draddodi,
ac yr wyf yn ei roi i bwy bynnag a fynaf. Felly, os addoli di fi, dy eiddo di fydd y cyfan. Atebodd Iesu ef, y mae'n ysgrifenedig. Yr arglwydd dy Dduw a addoli, ac ef yn unig a wasanaethu. Ond aeth y diafol ag ef i Jerusalem, a'i osod ar dŵr uchaf y deml, a dweud wrtho, os mab Duw wyt ti, bwrw dy hun i lawr oddi yma, oherwydd y mae'n ysgrifenedig. Rhydd o'r chymyn i'w angylion amdanat, i'th warchod di rhag pob perygl, a hefyd byddant yn dy godi ar ei dwylo rhag i ti daro dy draed yn erbyn carreg. Yna atebodd Iesu ef, a mae'r ysgrythur yn dweud, paid a gosod yr arglwydd dy Dduw ar ei brawf, ac ar ôl iddo ei demptio ym mhob modd, ymadawodd y diafol ag ef gan aros o'i gyfle. Dyma efengil yr arglwydd, moliant i ti o Grist. Ar ôl iddo ei demptio ym mhob modd, ymadawodd y diafol ag ef gan aros o'i gyfle. Y drydydd adnod ar 10 o'r 4 bennod o'r efengil yn ôl Sant Luc. Bob blwyddyn ar y Sul cyntaf yn y Garawys, fe gawn ein gyrru i'r anialwch, yr anialwch lle bu Iesu am 20 wyrnod yn ymphrydio cyn iddo ddechrau ar ei weinidogaeth gyhoeddus. Bob blwyddyn ar y Sul cyntaf yn y Garawys, fe ddeuwn wyneb yn wyneb ar diafol a'i ddichell a'i dwyll. Bob blwyddyn, ar y Sul cyntaf yn y Garawys, fe welwn y frwydr ysbrydol rhwng Iesu a'r temptiwr, ac yn y frwydr ysbrydol honno, fe welwn ni rhywbeth o'r frwydr ysbrydol rhwng y da'r drwg sydd ar waith yn ni, wrth i ni deithio trwy fywyd. Mae'r Garawys yn dymor sy'n ein hanesmwytho ychydig, oherwydd mae'r themau sy'n gysylltiedig â'r tymor hwn yn themau y byddai'n well gen i'n beidio a meddwl amdanynt. Pwy sydd am dreulio ei hamser yn meddwl am y diafol, am demtasiwn, am y frwydr rhwng da a drwg, am y cyfrifoldebau sydd gennym, ac am ganlyniadau y dewisiadau personol a wnawn mewn bywyd. Eleni, fe ddechreuwn ni ein taith trwy'r Garawys, gyda'r rhyfel yn Wcrain ar newyddion ac ar y cyfryngau cymdeithasol. Mae'n rhyfel sy'n peri pryder i ni. Mae'n rhyfel sy'n gwneud i ni deimlo'n ddiymadferth. Mae'n rhyfel sy'n dangos yn eglur i ni yn niwed, y dinistyr a'r golled, a chosir i bobl ac i wlad gyfan, oherwydd y grym sydd gan un dyn unben, gyda'r gallu gwleidyddol a milwrol i orchfygu, bwlio, difetha a chwalu cenedl gyfan. Yma, yn nwyrain Ewrop, fe welwn ni ganlyniadau eithafol, ac mae'n bwysig i ni danlinellu yma y gair eithafol, yn deillio weithredoedd rhywun sydd wedi ildio i'r union demtasiynau a wynebodd Iesu yn yr anialwch. Yn ôl yr efengylau, fe wynebodd Iesu nifer fawr o demtasiynau. Ni adawodd y diafol lonydd iddo yn ystod y cyfnod a dreuliodd yn yr anialwch. Roedd pob diwrnod yn dod â'i demtasiwn newydd iddo, fel y dywed ein testun wrthym, ar ôl iddo ei demptio ym mhob modd, ymadawodd y diafol ag ef gan aros ei gyfle. Wrth gwrs, mae'r adnod hon yn awgrymu ni fod Iesu wedi wynebu temtasiynau eraill yn ystod ei weinidogaeth. Nid yn yr anialwch yn unig y daw temtasiwn un ffordd, ond yn ein bywyd beunyddiol hefyd. O blith yr holl demtasiynau a wynebodd Iesu yn yr anialwch, mae Luc yn cyfnodi tair, a mwy na thebyg yr oedd yr holl demtasiynau eraill yn cylchdroi o amgylch y tair yma. Tair temtasiwn y gallwn ni grynhoi yn syml fel hyn. Y demtasiwn gyntaf oedd y demtasiwn i ildio i chwant. Yn ail, y demtasiwn i gael gafael mewn grym. A'r drydydd oedd y temtasiwn ar awydd, am ennill cydnabyddiaeth gan eraill. Tair temtasiwn sydd ar y wyneb yn edrych yn ddigon ddiniwed, ond sydd â chynlyniadau pellgyrhaeddol.
Dyma'r tair temtasiwn sy'n gyffredin i'r natur ddynol. Mae gan bawb ei chwantau a'i blisiau. Mae gan bawb yr awydd i gael ychydig o rym, ac y mae pawb yn hoffi cael ei cydnabod yng ngolwg eraill. Daw'r hanes am demtiad Iesu yn syth ar ôl ei fedydd, ond cyn iddo ddechrau ar ei weinidogaeth gyhoeddus. Yn ôl yr Efengylau, yn syth ar ôl ei fedydd, fe arweiniodd yr ysbryd glân Iesu'r anialwch am 20 wyrnod, a hynny er mwyn i Iesu baratoi ei hun ar gyfer ei weinidogaeth. Fe allwn ni ddweud bod Iesu wedi mynd allan i'r anialwch er mwyn cael ei brofi ac i frwydro yn erbyn duchell a thwyll y diafol. Wrth fynd allan i'r anialwch, nid oedd yn fwriad gan Iesu yn cilio'r byd a'i demtasiynau, ond ei hwynebu bob yr un. Felly, yn unigrwydd yr anialwch ac ar ôl cyfnod o ymprydio, y daeth y temptiwr ato, gyda'r demtasiwn oedd wedi ei hynelu yn syth at ei fan gwan, sef ei chwant am fwyd. Mae angen bwyd ar y corff, ac mae unrhyw un sydd wedi ymprydio am gynlleied a 12 awr yn gwybod bod y bol yn dechrau grwgnach am fwyd yn go gyflym wedi'r cyfan, y mae angen bwyd ar y corff. Does dim dwywaith amdani, yr oedd Iesu angen bwyd, ac felly fe welwn gyfrwystra y temptiwr yn ei eiriau. Os mab Duw wyt ti, dywed wrth y garreg hon am droi'n fara. Roedd digonedd o gerrig yn yr anialwch, a nifer ohonynt dwi'n siŵr yn edrych yn debyg i dorthau bach o fara o rhan lliw a maint. Os, meddai'r diafol wrth Iesu, os mab Duw wyt ti. Dyna i chi air mawr bach, gair sy'n llawn amheuaeth, gair i symbylu rhywun i weithredu yn erbyn ei wyllus mwyn profi ei hun. Os mab Duw wyt ti. Temptiwyd Iesu yma i ddangos ei fod yn fab Duw trwy fwrw ati droi y cerrig yn fara, mwyn diwallu ei chwant am fwyd. Fyddai neb yn gweld bai arno am wneud hynny, does bosib, ond trwy wrthsefyll y demtasiwn hon, roedd Iesu yn gwrthsefyll y demtasiwn fwy o ddefnyddio ei allu a'i rym ar gyfer ei ddibynion ei hunan mwyn diwallu ei chwantau ei hun. Dyma'r Iesu a oedd yn ddigon parod i borthu'r 5,000 a bara physgod pan oedd angen lluniaeth arnynt. Dyma'r Iesu a gafodd ei gyhuddo gan y Phariseiaid a'r ysgrifenyddion o fod yn feddwyn glwth, yn mwynhau ei fwyd a'i ddiod. Ond yma yn wyneb y demtasiwn i ildio a diwallu ei chwant ei hun, ymateb i Iesu oedd i wrthsefyll a dal gafael yng ngair Duw, nid ar fara yn unig y bydd rhywun fyw. Yn yr ail demtasiwn fe welwn ni Iesu yn cael ei ddangos yn ychymig ei feddwl holl deyrnasoedd y byd, a'r diafol yn ei demtio trwy ddweud, i ti rhof yr holl awdurdod ar y rhain a'i gogoniant hwy. Yma gwelwn ni y demtasiwn yn ymwneud â grym ar waith, y demtasiwn o gaffael awdurdod dros eraill. Meddyliwch pa les y byddai Iesu wedi gallu ei gyflawni petasau ganddo'r awdurdod, yr un grym a chesar a mwy. Nid rhyfela fyddai hanes y byd ond heddwch, byddai Iesu wedi medru sefydlu teyrnas Dduw ar y ddeiar heb awr o drafferth, does bosib, a hynny heb orfod wynebu y dioddefaint ar groes. Byddai hynny wedi bod yn ddelfrydol iawn. Un peth yn unig oedd angen iddo ei wneud, a hynny oedd addoli'r un a oedd yn ei demtio, a byddai'r cyfan yn eiddo iddo. Ond na, fe wyddai Iesu y twyll. Fe wyddai Iesu mai diwerth yw'r grym a'r awdurdod a ddaw drwy droi oddi wrth Dduw a dilyn ffordd drigioni. Fe welwn ni Iesu'n gwrthsefyll y demtasiwn trwy ddweud, yr arglwydd dy Dduw a addoli, ac ef yn unig a wasanaethu. Nid i arfer ei awdurdod a grym y daeth Iesu'r byd hwn, ond mwyn cyflawni ewyllus Duw. Ac wrth ei wasanaethu ef, does dim modd cam ddefnyddio grym nac awdurdod, oherwydd ei ffordd ef yw'r ffordd sy'n arwain at heddwch.
Ac yn olaf fe gawn y drydydd demtasiwn, y demtasiwn sydd wedi ei nelu at ein hawydd am gydnabyddiaeth a chael yn cydnabod gan eraill. Beth a wnaeth y diafol? Fe gymerodd Iesu a'i osod ar dŵr uchaf y deml a dweud wrtho, os mab Duw wyt ti, bwrw dy hun i lawr oddi yma a bydd yngylion yn dod i thwarchod rhag pob perygl. Trwy wrth sefyll y ddwy demtasiwn gyntaf, trwy ddangos ei ffydd i amod yn yw, fe ofynnodd y diafol i Iesu brofi y ffydd honno trwy unwaith yn rhagor ddefnyddio gair bach os. Os mab Duw wyt ti, bwrw dy hun i lawr. Dyma'r demtasiwn o osod Duw ar ei brawf o weld a ydy Duw yn ffyddlon i'w air, ond hefyd yma temtasiwn y byddai hefyd wedi dangos i'r byd mae mab Duw oedd Iesu. Byddai Iesu wedi llwyddo i gael ei gydnabod fel mab Duw gan bawb yn Jerusalem, petaidd o fwrw ei hun o'r tŵr a llu o angylion yn dod i'w achub rhag i'w droi daro yn erbyn carreg. Yma eto, fe welwn ni Iesu'n gweld trwy'r twyll, nid trwy osod Duw ar ei brawf a gwneud pethau ffôl dialw amdanynt, y mae dod o hyd i gydnabyddiaeth yng ngolwg eraill. Nid dyna ffordd Duw. Yn hytrach, fe wyddai Iesu mae ei alwad, oedd i ddilyn ffordd a fyddai'n golygu gwasanaethu eraill mewn cariad, ffordd a fyddai'n y diwedd yn arwain at y groes. Yr unig gydnabyddiaeth y dylem ni ei geisio yw'r gydnabyddiaeth y ddaw o wasanaethu ein cydddyn mewn cariad. Yn hemtasiynau Iesu yn yr anialwch, fe welwn ni y demtasiynau sy'n gyffredin i'r natur ddynol, y demtasiwn i ddilyn ein chwantau, y demtasiwn i geisio grym ac awdurdod a'i gam ddefnyddio ar ein bydd ein hunain ac ar drail eraill. A'r demtasiwn i ennill cydnabyddiaeth gan eraill. Felly, wrth i ni deithio trwy'r Garawys hwn, boed i ni fod yn effro i'r temtasiynau sy'n ceisio ein baglu ni, ac fel Iesu, bod yn barod i'w gwrthsefyll yn nerth gair Duw. Amen. Credo Nicea. Credwn yn un Duw, y Tad yr holl alluog, gwneithir o'r nef a deiar, a phob peth gweledig ac anweledig. Credwn yn un arglwydd Iesu Grist, unig fab Duw, a genhedlwyd gan y Tad cyn yr oll oesoedd, Duw o Dduw, llewyrch o lewyrch, gwir Dduw o wir Dduw, wedi ei genhedlu, nid wedi wneithir, yn un hanfod ar Tad, a thrwyddo ef y gwnaed pob peth. Ein mwy ni ac ein hiachawdwriaeth disgynnodd o'r nefoedd, trwy nerth yr ysbryd glân daeth yn gnawd o fair forwyn ac fe gwnaed yn ddyn. Fe groeshoelwyd drosodd am Pontiws Peilat, dioddefodd angau ac fe claddwyd, atgyfododd y trydydd dydd yn ôl yr ysgrythyrau ac esgynnodd i'r nef, ac yma'n eistedd ar ddeheulawr Tad, a daw drychefn mewn gogoniant i farnu'r byw ar meirw, ac ar ei deyrnas ni bydd diwedd. Credwn yn yr ysbryd glân, yr arglwydd rhoddwr bywyd, sy'n deillio o'r Tad a'r mab, ac ynghyd â'r Tad a'r mab a gyd a ddolir ac a gyd o goneddir, ac a lefarodd trwy'r proffwydi. Credwn yn un eglwys lan gatholig ac apostolig, cydnabyddwn un bedydd ar myddeiant pechodau, a disgwyliwn y matgyfodiad y meirw, a bywyd y byd sydd i ddyfod. Amen. Y bore yma, bydd ein gweddiau'n canolbwyntio ar Wcrain, gan weddio am bawb sy'n dioddef o gynlyniad i'r rhyfel hwn, a chanweddio am weld heddwch ar sail cyfiawnder yn dychwelyd i'r rhan honno o'r byd. Gan hiraethu am deyrnas cyfiawnder a thosteri, gweddiwn ar ein Tad grasol, trwy gris tywysog tangnefedd ac yn nerth yr ysbryd glân. Dros bawb sydd wedi ei dal yn llanast gwrthdaro, dros bawb sydd wedi profi erchyllterau, dros bawb sy'n ofni beth a ddaw y fori. Arglwydd, cliwni, arglwydd,
yn rasol cliw ni. Dros bawb sy'n ffoi rhag yn bydrwydd trais. Dros deuluoedd ac ynwyliaid sydd wedi ei gwahanu. Dros wledydd sy'n agor eu colonnau eu cymunedau mwyn croeshawu'r diymgeledd. Arglwydd cliw ni. Arglwydd yn rasol cliw ni. Dros y clwyfedig a phawb sy'n gofalu drostynt. Dros bawb sy'n dod â chymorth brist yn garol. Dros bawb sy'n cysuro'r Garawys. Arglwydd cliw ni. Arglwydd yn rasol cliw ni. Dros bawb sy'n wynebu perygl wrth amddiffyn eu cenedl. Dros bawb sy'n ceisio dilyn llwybrau diplomataidd. Dros bob proffwyd dewr sy'n siarad dros gyfiawnder yn wyneb camwedd. Arglwydd cliw ni. Arglwydd yn rasol cliw ni. Dros newyddiadurwyr sy'n agor llygaid y byd i weld gorthrwm rhyfel. Dros bawb sy'n dylanwadu ar galonnau a meddyliau. Dros bawb sy'n ymdrechu mwyn datgelu'r gwirionedd. Arglwydd cliw ni. Arglwydd yn rasol cliw ni. Dros bawb sy'n arwain, yn Wcrain, yn Rwsia ac mewn gwledydd eraill. Dros bawb sy'n ceisio ei dibynio'n hunanol, ei hunan, heb ystyried y dioddef a ddaw i eraill. Dros bawb sydd am weithio'n dair i weld goleuni, yn trechu pob tywyllwch. Arglwydd cliw ni. Arglwydd yn rasol cliw ni. Dros lywodraethau a gwleidyddion ledled y byd. Dros gymodwyr a thangnefeddwyr, llysgenhadon a diplamyddion. Dros yr Undeb Ewropeaidd a'r Cenhedloedd Unedig. Arglwydd cliw ni. Arglwydd yn rasol cliw ni. Dros bawb sy'n edrych dros ffiniau ac yn gweld nid gelynion ond cyfeillion. Dros bawb sy'n dirnad dylun dwyfol di yn ei chwiorydd a'i brodyr. Dros bawb sy'n deheu am giro pob cleddyf yn gaib a phob gweuwffon yn gryman. Arglwydd cliw ni. Arglwydd yn rasol cliw ni. Ein gweddiau hyn oll a phrymwn yn enw Iesu Grist, ein harglwydd, tywysog tangnefedd. Amen. Andela
Y mae'r arglwydd yma, y mae ei ysbryd gyda ni. Dyrchefwch eich calonnau, a rydym yn ei dyrchafu at yr arglwydd. Diolchwn i'r arglwydd ein Duw, iawn i'w rhoi ein diolch a'n clod. Y gwir ar bywiol Dduw, ffynhonnell bywyd yr holl greadigaeth, gwneithos ni ar dy ddelw dy hun, rhwng ddiolch i ti bob amser ac ym mhob lle, trwy Iesu Grist ein harglwydd. A brofwyd ym mhob peth, ond na phechodd, trwy ei ras medrwn drechu pob drigioni, a byw mwyach nid i ni ein hunain, ond i'r un a fe farw trosom ac a at gyfodwyd. Felly, gyda gyngylion ac archangylion, a holl gwmpaeni'r nef, molwn dy enw gogoneddus. Sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd arglwydd, Duw gallu anerth, nef a deiar sy'n llawn dothgoniant. Ac fe gofiwn sefydlu swper yr arglwydd, trwy wrando ar eiriau yr apostol Paul. Oherwydd fe dderbynies i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a droddodais i chwi, i'r arglwydd Iesu, y nos y brydychwyd ef, gymryd bara, ac wedi iddo ddiolch, fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff, sydd er eich mwyn chwi, gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i, gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef, cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y myddeiwn innau'n dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, canis eiddot ti o'r deyrnas, a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Cymerwn enid i fyfyrio ar y cymyn bendigaid, ac ar o chymyn Iesu, gwnewch hyn cof amdanaf. Gan gofio troion eisoes yr ydym wedi penlinio wrth fwrdd y cymyn, ac estyn ein dwylo i dderbyn y bara, corff Crist, ac yfed o'r un cwpan, gwaed Crist, gweddiwn gyda'n gilydd. O wyn fededig arglwydd, mewn undod ath bobl ffyddlon ledled y byd,
ger bron pob allor yn dy eglwys lle dethlir yr Iwcharist, dymunwn o ffrymu ti fawl a diolch. Cyflwyna fi ti fy enaid am corff, gan deir ewellusio bod yn un a thyn wastadol, am na allaf yn awr dy dderbyn yn y sacrament, tyrd yn ysbrydol i'm calon, gwna fy hun yn un a thi, cofleidiaf di a chalon, meddwl ac enaid, na foed fyth i ddim dy wahanu di o ddiwrthif, fel y gallaf byw a marw yn dy gariad. Amen. Diolchwch i'r arglwydd oherwydd graslon i wef, a'i gariad sy'n dragywydd. Cydweddiwn. Arglwydd Tregarog, dyrwydd bobl ras i wrth sefyll temtasiynau'r byd, y cnawd a'r diafol, ac a chalon a meddwl pur dy ddilyn di, yr unig dduw, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Na
Boed i ddiw'r tregaredd a'ch trawsffurfio trwy ras, a roi chwi'r nerth i orchfygu temtasiwn, a bendith Duw holl alluog, a tad y mab ar ysbryd glân, a fo'n eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.